Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov me phooj ywg sawv daws. Ntawm no yog hais los ntawm Maiv Vaj hais tawm nyob rau hauv lub nroog Xeev Phaus, xeev Minnesota, sab Amelikas teb no tuaj. Es hnub no kuj poob rau lub 5 hlis ntuj vas thib 7 xyoo 2025 lawm. Vam thiab cia siab hais tias nyaj nej tsoom ua niam ua txiv nrog rau tsoom phooj tsoom ywg sawv daws yuav tau txais txoj kev noj qab nyob zoo ua ntu zus thiab. Es hnub no kuv tuaj ntawm no kuv yuav tuaj muab me ntsis xov xwm coj los mus tham rau peb sawv daws mloog nyob rau hnub no. Es kuv thov caw tag nrho ib tsoom ua niam ua txiv nrog rau tsoom phooj tsoom ywg, nej sawv daws ho ua siab ntev nrog kuv koom me ntsis xov xwm ntawm no thaum pib kom mus txog rau thaum xaus. Es yog nej cov leej twg los mus koom kuv tshiab tshiab nyob rau hauv kuv channel no los ho pab subscribe pub rau kuv. Tsis tas li ntawd nej cov los mus koom kuv cov xov xwm los ho pab tsa taub teg txhawb kuv lub dag lub zog thiab. Ces hnub no peb kuj yuav koom xov xwm nyob rau sab Amelikas teb ntawm no, ces tom qab ntawd peb yuav mus koom xov xwm nyob rau ntawm lub teb chaws United Arab Emirates. Dhau li ntawd xwb peb yuav mus koom xov xwm nyob rau ntawm lub teb chaws Nyab Laj. Ces tom qab ntawd peb yuav mus koom xov xwm nyob rau ntawm lub teb chaws Nplog. Ces ua ntej peb yuav mus koom xov xwm nyob rau lub sij hawm no no ces kuv xav muab me ntsis huab cua coj los mus tham rau peb ua ntej tso. Hnub no huab cua nyob rau yav qaum teb xeev Minnesota qhov siab kuj zom li ntawm 67 degree. Nyob rau yav hmo ntuj kuj poob los li ntawm 43 degree. Hnub no kuj yog tshav ntuj nrig nyob rau yav qaum teb xeev Minnesota. Hnub no huab cua nyob rau hauv lub xeev California qhov siab kuj zom li ntawm 71 degree. Nyob rau yav hmo ntuj kuj poob los li ntawm 61 degree. Hnub no kuj yog tshav ntuj nrig nyob rau hauv lub xeev California. Ces hnub no huab cua nyob rau ntawm lub teb chaws Fab Kis qhov siab kuj zom li ntawm 62 degree. Nyob rau yav hmo ntuj kuj poob los li ntawm 48 degree. Hnub no kuj yog tshav ntuj nrig nyob rau hauv lub teb chaws Nyab Laj. Ces hnub no huab cua nyob rau hauv lub teb chaws Nplog qhov siab kuj zom li ntawm 96 degree. Nyob rau yav hmo ntuj kuj poob los li ntawm 79 degree. Hnub no kuj yuav los nag li ntawm 40% nyob rau hauv lub teb chaws Nplog. Ces hnub no huab cua nyob rau hauv lub teb chaws Nyab Laj qhov siab kuj zom li ntawm 92 degree. Nyob rau yav hmo ntuj kuj poob los li ntawm 81 degree. Hnub no kuj yuav los nag li ntawm 40% nyob rau hauv lub teb chaws Nyab Laj. Ces qhov thib ib ntawm no peb yuav mus koom xov xwm nyob rau pem Washington DC los yog nyob rau sab Amelikas teb no tuaj. Raws li xov xwm kuj tau nthuav tawm tuaj nyob rau pem Washington DC tuaj hais tias kuj muaj ib tug qub nom qub tswv, nws kuj yog ib tug poj niam muaj lub npe hu hais tias Lavita, muaj hnub nyoog li ntawm 64 lub xyoos. Ces nws kuj los mus nrog nom tswv qib siab lawv ua hauj lwm nyob rau pem Washington DC nyob rau thaum xyoo 2022 ntawd los mus txog rau xyoo 2024. Ces nws kuj tau los mus nyiag nom tswv qib siab lawv tej nyiaj txiag nyob rau pem Washington DC ntau tshaj li ntawm 657 phav dollar nyob rau pem Washington DC. Ces nyob li ntawm cov nyiaj uas nws nyiag nyob rau zaum no, nws kuj nyiag sau lawv cov check ntawd. Ces thaum nws sau tau lawv cov check ntawd tau ntau tshaj li ntawm 63 daim check ntawd ces nws kuj muab xa mus deposit los yog nws kuj muab xa mus tso rau hauv nws tus account. Ces yog li ntawd tom qab uas tsaib no xyoo 2024 ntawd ces tej nom tej tswv lawv kuj tau los mus xoom xaim hais tias ua cas lawv cov nyiaj txiag yuav mus ploj los yog pawv ntau ua luaj. Lawv thiaj li tau los mus tshawb fawb zoo zoo ces lawv kuj tau los mus pom hais tias nws kuj nyiag nom tswv lawv cov nyiaj txiag yam ntau kawg nkaus li ntawd. Ces nyob rau xyoo no lawv kuj tau muab nws txhom los yog kuj tau muab nws coj los mus hais nws cov plaub ntug ua ntu zus los mus. Ces lub sij hawm no raws li xov xwm tau nthuav tawm tuaj ces nws kuj raug los mus nplua lub txim txhaum hais tias nws kuj los mus nyiag nom tswv lawv tej nyiaj txiag yam ntau kawg nkaus li ntawd. Ces lub caij no lawv kuj muab nws nplua lub txim txhaum ces nws kuj yuav raug mus kaw nkuaj li ntawm 10 lub xyoos nyob rau hauv tsev laj cuj. Ces lub sij hawm no raws li xov xwm tau nthuav tawm tuaj ces Nws kuj yuav raug mus kaw nkuaj thiab nws kuj yuav raug poob nws txoj hauj lwm nyob rau pem Washington DC. Nws kuj yuav tsis tau ua hauj lwm nom tswv qib siab nyob rau pem Washington DC mus ntxiv lawm. Ces qhov no kuj yog ib qho xov xwm tshaj tawm tuaj pem Washington DC tuaj. Ces ntawm no mus peb mus koom xov xwm nyob rau hauv lub nroog New York nyob rau sab Amelikas teb no tuaj. Raws li xov xwm kuj tau nthuav tawm tuaj hais tias nyob rau ob peb hnub tag los no xwb lawv kuj tau los mus txhom tau plaub tug tib neeg. Plaub tug txiv neej ntawm no, tus thib ib kuj muaj lub npe hu hais tias Andrew, muaj hnub nyoog li ntawm 23 lub xyoos. Tus thib ob kuj muaj lub npe hu hais tias Diav, muaj hnub nyoog li ntawm 35 lub xyoos. Tus thib peb kuj muaj lub npe hu hais tias Simos, muaj hnub nyoog li ntawm 26 lub xyoos. Tus thib plaub kuj muaj lub npe hu hais tias Salvador, muaj hnub nyoog li ntawm 32 lub xyoos. Ces nyob li ntawm lawv txoj kev uas raug tub ceev xwm muab lawv txhom los yog muab lawv coj mus ceev cia nyob rau zaum no, kuj yog nyob rau yav tag los ntawd lawv kuj tau nyiag cov tib neeg nyob rau ntawm lub teb chaws Mexico los yog Mev teb ntawd, ces lawv kuj nyiag coj kev tuaj mus rau ntawm lub teb chaws Canada. Ces lawv mam li ho nrhiav kev ntawm lub teb chaws Canada ntawd ces nyiag coj cov tib neeg uas tsis muaj ntaub muaj ntawv khiav ntawm lub teb chaws Mexico los yog Mev teb ntawd tuaj mus nkag rau hauv lub nroog New York no nyob rau sab Amelikas teb ntawm no. Ces tam sim no raws li xov xwm tau nthuav tawm tuaj ces nyob rau yav qab teb uas nyob rau ntawm ciam teb Texas thiab nyob rau ntawm ciam teb California ntawd, ces lub caij no Donald Trump kuj yog tso cov tub rog nrog rau ntawm tej tub ceev xwm mus zov rau ntawm ciam teb ntawd yam hnyav kawg nkaus nyob rau lub caij no. Ces ua rau cov tib neeg nyob rau ntawm lub teb chaws Mev los yog Mexico no lawv kuj nkag tsis txeem tuaj mus rau hauv lub teb chaws Amelikas ntawm no lawm. Ces lub sij hawm ntawm tam sim no mas raws li xov xwm tau nthuav tawm tuaj ces kuj muaj ib co tib neeg Mev nyob rau hauv lub teb chaws Amelikas ntawm no, lawv kuj tau paub hais tias nyob rau cheeb tsam twg es thiaj li muaj kev nkag los rau hauv lub teb chaws Amelikas ntawm no no ces lub caij no mas cov tib neeg Mev nyob rau hauv lub teb chaws Amelikas ntawm no uas yog cov tib neeg lawv twb tuaj ntev ntev rau lub teb chaws Amelikas ntawm no es lawv twb tuaj nyob muaj ntaub muaj ntawv lawm, ces lawv kuj mus nrhiav kev hais tias tam sim no mas nyob rau ntawm lub teb chaws Canada ntawd es yuav nkag los rau ciam teb hauv lub teb chaws Amelikas ntawm no ces Donald Trump lawv kuj tsis tshua tso tub rog coob mus zov rau ntawm ciam teb Canada tuaj mus nkag rau hauv Amelikas teb no. Ces lub sij hawm no cov tib neeg Mev no thiaj li mus nrhiav txhua txhia txoj hau kev nyob rau ntawm ciam teb Canada ntawd, ces mam li nyiag cov tib neeg uas khiav ntawm lub teb chaws Mev ntawd kom lawv khiav tuaj mus nkag rau ntawm ciam teb lub teb chaws Canada. Ces nyob li ntawm cov tib neeg Mev no mas ho mus nyiag coj cov tib neeg khiav no ntawm lub teb chaws Canada ntawd nkag los rau hauv lub teb chaws Amelikas ntawm no. Ces nyob rau hauv lub nroog New York no ces kuj nyob ze ze rau ntawm ciam teb Canada. Yog li ntawd lawv thiaj li tau mus nyiag cov tib neeg Mev no nkag ntawm ciam teb Canada tuaj mus rau hauv lub nroog New York no yam coob kawg nkaus nyob rau lub caij no. Ces lub sij hawm no raws li xov xwm kuj tau nthuav tawm tuaj hais tias lub caij tam sim no ces tsis hais cov tub rog los yog cov tub ceev xwm uas mus zov rau ntawm ciam teb uas lub teb chaws Canada thiab lub teb chaws Amelikas ntawm no, xws li kuj muaj ntau ntau qhov chaw nkag los rau hauv lub teb chaws Amelikas ntawm no los lub sij hawm no ces cov tub ceev xwm lawv kuj tsis tshua ceev faj pes tsawg. Ces cov tib neeg Mev no thiaj li nkag los mus coob coob nyob rau lub caij no rau hauv lub teb chaws Amelikas ntawm no lawm. Ces lub sij hawm no mas raws li xov xwm tau nthuav tawm tuaj ces nyob rau sab Texas mus rau sab California no, cov tub rog nrog rau tej tub ceev xwm kuj mus zov coob kawg nkaus li ntawd. Ces tam sim no kuj ua rau cov tib neeg nyob rau ntawm lub teb chaws Mev no lawv kuj ntshai nkag los mus rau hauv lub teb chaws Amelikas ntawm no lawm. Tiam sis lawv kuj yog tseem ua hauj lwm qab rooj ua ntu zus thiab. Raws li xov xwm tau nthuav tawm tuaj ces lub caij uas cov tib neeg Mev no yuav nkag los mus rau hauv lub teb chaws Amelikas ntawm no ces lawv kuj tau muab nyiaj coj los mus xiab rau cov tub rog thiab nrog rau ntawm tej tub ceev xwm tsis hais lub teb chaws Mexico los yog Mev teb los cov tub rog thiab Amelikas los cov tub rog nyob rau ntawm ciam teb no los muaj ib txhia ces lawv kuj lam raug Donald Trump xa coj mus zov rau ntawm ciam teb no xwb. Tiam sis yog hais tias cov tib neeg Mev no lawv muab nyiaj coj los mus xiab ntau ntau rau cov tub rog thiab cov tub ceev xwm no, es lawv ua hauj lwm qab rooj li no ces cov tub rog nrog rau cov tub ceev xwm lawv kuj tseem nyiag tso cov tib neeg Mev no tuaj mus nkag rau hauv lub teb chaws Amelikas no yam ua ntau zus thiab. Ces lub sij hawm no raws li xov xwm tau nthuav tawm tuaj ces cov tib neeg Mev no yeej tseem tuaj coob kawg nkaus nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no. Txawm yog Donald Trump tau los mus hawv hais tias Donald Trump yuav tshawb fawb cov tib neeg tsis muaj ntaub muaj ntawv no txhom thiab muab xa rov qab mus rau lawv teb lawv chaw no los cov tib neeg Mev no yeej tsis ntshai li, ces lawv yeej tseem yog nyiag kev tuaj ua ntau zus rau sab Amelikas teb ntawm no. Ces lub caij no ces Donald Trump kuj tau hais lus yam hnyav kawg nkaus mus rau Mev lawv tus nom, hais tias Mev lawv tus nom kuj yog ua hauj lwm tsis zoo. Ua cas nws tsis tso tub rog tuaj mus saib xyuas rau ntawm ciam teb los yog ciam dej ciam av, es tsis txhob tso cov tib neeg Mev no tuaj mus nkag rau hauv lub teb chaws Amelikas ntawm no ntxiv li lawm. Tej nom tej tswv nyob rau ntawm lub teb chaws Mev no, lawv ua hauj lwm tsis zoo kiag li ntawd, es lawv cov tub rog los yeej yog ua hauj lwm tsis zoo kiag li. Es cov tib neeg nyob rau ntawm lub teb chaws Mev no tseem tuaj ua ntau zus nkag tuaj mus rau hauv lub teb chaws Amelikas ntawm no. Ces tam sim no Donald Trump cov lus no kuj xa mus txog rau ntawm lub teb chaws Mev lawv tus nom muaj lub npe hu hais tias Claudia. Nws kuj tau chim siab kawg nkaus los yog kuj tau hnyav siab kawg nkaus rau Donald Trump. Nws kuj tau hais tuaj mus rau Donald Trump hais tias nws twb xa nws cov tub rog coob tshaj li ntawm 10,000 tus tub rog tuaj mus zov rau ntawm ciam teb, tsis pub cov tib neeg Mev no tuaj mus nkag rau hauv lub teb chaws Amelikas ntawm no lawm. Es tam sim no nws tsuas ua tau hauj lwm li no coj los mus tiv thaiv rau ntawm ciam teb xwb, nws twb yog sib zog kawg nkaus li ntawd. Es ua cas Donald Trump tseem tau hais lus txob thuam nws yam hnyav kawg nkaus nyob rau lub caij no thiab. Ces lub sij hawm no raws li xov xwm tau nthuav tawm tuaj ces Donald Trump nrog rau lub teb chaws Mev no lawv tus nom uas muaj lub npe hu hais tias Claudia no kuj yog tau muaj kev kub kev ntxhov kawg nkaus rau ntawm ciam teb uas cov tib neeg Mev no pheej nyiag kev tuaj mus nkag rau hauv lub teb chaws Amelikas ntawm no yam ua ntau zus. Dhau li ntawd xwb, raws li qhov thib ob uas cov teeb meem uas lub sij hawm no muaj ua ntau zus ntawm lub teb chaws Mev tuaj mus rau hauv lub teb chaws Amelikas no ces yog cov tib neeg Mev lawv pheej nyiag lawv cov yeeb cov tshuaj ntawd xa tuaj mus nkag es tuaj mus nyiag muag nyob rau hauv lub teb chaws Amelikas ntawm no. Ces lub sij hawm no raws li xov xwm tau nthuav tawm tuaj ntawm lub teb chaws Mev tuaj mas hais tias cov tib neeg uas lawv tuaj mus ua cov lag luam yaj yeeb no nyob rau ntawm ciam teb no los yog nyob rau ntawm ciam dej ciam av no mas ib lub xyoos twg xwb cov tib neeg no kuj raug tua tuag coob tshaj li ntawm 127,000 tus tib neeg uas raug tua tuag nyob rau ntawm ciam dej ciam av los yog nyob rau ntawm ciam teb Amelikas thiab Mev teb no. Ho cov tib neeg uas raug ploj los yog tau pawv lawm xwb kuj coob tshaj li ntawm 15,000 tus tib neeg ntawd tauj rau ib lub xyoos twg. Ces lub sij hawm no cov tib neeg ua lag luam yaj yeeb muag yeeb muag tshuaj ntawm lub teb chaws Mev tuaj mus rau hauv lub teb chaws Amelikas no mas lawv yeej yog muag yaj yeeb yam uas hnyav kawg nkaus nyob rau lub caij no. Ho qhov thib ob ces kuj yog cov tib neeg uas pheej khiav nkag qhov laj kab tuaj mus rau hauv lub teb chaws Amelikas no mas yeej yog ib qho teeb meem loj kawg nkaus nyob rau lub caij no nyob rau ntawm lub teb chaws Amelikas ntawm no thiab. Ces ntawm no mus peb mus koom xov xwm nyob rau ntawm lub teb chaws United Arab Emirates nyob rau hauv lub nroog uas muaj koob nrov npe muaj lub npe hu hais tias Dubai no. Ces raws li xov xwm tau nthuav tawm tuaj ces President Donald Trump tus tub muaj lub npe hu hais tias Eric Trump no, nws kuj tau mus tsim nws ib co kev lag luam yam uas ntau kawg nkaus nyob rau hauv lub nroog Dubai no. Ces nws kuj mus ua nws cov hotel los yog cov npab phav ua kev lag kev luam ntawd nyob rau hauv lub nroog Dubai no nyob rau thaum xyoo 2017 los mus lawm. Ces lub sij hawm no nws kuj tau ua nws cov npab phav los yog nws cov hotel no kuj yuav luag tiav lawm. Ces lub caij no nws kuj tau muab tshaj tawm tuaj mus hais tias lub sij hawm uas nws ua nws cov hotel los yog nws cov npab phav no tiav, nws yuav muab muag li ntawm ib lub hoob no xwb, yuav muab muag li ntawm 20,000 lab nyiaj nyob rau ntawm lub teb chaws United Arab Emirates no nyob rau hauv lub nroog Dubai. Ces nyob li ntawm xov xwm tau nthuav tawm tuaj hais tias Donald Trump thiab Donald Trump tus tub no nkawd kuj ua kev lag kev luam mus thoob plaws rau hauv lub ntiaj teb no rau ntau ntau lub teb chaws. Xws li hais tias nkawd kuj ua nkawd cov kev lag kev luam mus rau ntawm lub teb chaws Canada thiab lub nroog Dubai, mus rau lub teb chaws Mexico los yog Mev teb, thiab mus rau hauv lub teb chaws India, mus rau lub teb chaws Turkey. Mas lub caij no nkawd cov kev lag kev luam feem ntau nkawd kuj mus ua nkawd cov npab phav los yog nkawd cov hotel ntawd mus rau ntawm nkawd cov chaw ntaus pob ntawd yam ntau kawg nkaus nyob rau ntau ntau lub teb chaws. Ces lub sij hawm no raws li xov xwm tau nthuav tawm tuaj ces txij li thaum Donald Trump tau los mus sib tw yeej ua nom ua tswv nyob rau pem Washington DC nyob rau xyoo no, ces Donald Trump kuj tau tso tag nrho Donald Trump cov kev lag kev luam, tsis hais nyob rau sab Amelikas teb ntawm no thiab mus txawv teb chaws rau ntau ntau lub teb chaws ntawd rau Donald Trump tus tub Eric no kuj yog tus los mus tswj rau Donald Trump cov kev lag kev luam nyob rau lub caij no thiab. Ces qhov no kuj yog ib qho xov xwm tuaj hauv lub nroog Dubai tuaj. Ces ntawm no mus peb mus koom xov xwm nyob rau hauv lub teb chaws Nyab Laj. Raws li xov xwm kuj tau nthuav tawm tuaj ntawm lub teb chaws Nyab Laj no tuaj nyob rau nag hmo ntawd hais tias kuj muaj ib khub niam txiv Hmoob kuj nyob rau hauv lub zos muaj lub npe hu hais tias Nim As. Ces lub caij no lawv kuj tsis tau muab ib khub niam txiv Hmoob no lub npe coj los mus tham seb nws nkawd ho yog Hmoob dab tsi rau dab tsi. Tiam sis raws li xov xwm tau nthuav tawm tuaj hais tias ib khub niam txiv no nkawd kuj tau muaj teeb meem ua ntu zus txog rau ntawm txoj kev tus txiv tsev no pheej tham hluas nkauj ua ntu zus nyob rau yav nram ntej nram qab los mus ces thiaj li ua rau tus niam tsev Hmoob no kuj chim siab kawg nkaus rau nws tus txiv. Yog li ntawd nyob rau hnub hmo los mus rau nag hmo uas nyob rau yav tsaus ntuj ntawd thaum uas 1 moos ib tag hmo tsaus ntuj ntawd ces tus niam tsev no thiaj li tau tos nws tus txiv pw tsaug tsaug zog lawm ces nws thiaj li tau nqa ib rab riam. Ces nws kuj tau mus muab nws tus txiv nkaug li ob peb riag rau ntawm nws hauv siab ntawd los yog rau ntawm nws plab ntawd. Ces thaum nws nkaug kiag tag li ntawm ob peb riag ntawd ces nws tus txiv kuj tsis tau tuag ces nws kuj cia li nce loo rau saum nws tus txiv plab. Ces nws thiaj li tau mus muab nws tus txiv zawm caj pas. Tiam sis thaum ntawd ces nws tus txiv kuj tsis tau tuag ces nws tus txiv kuj tau nrog nws sib ntaus thiab ces nws tus txiv thiaj li tau qw nrov nrov thiab thiaj li tau muab nws zuaj kiag thiab ces lub caij ntawd ces nws nkawd kuj muaj ib tug tub kuj pw rau ib hoob ces nws tus tub thiaj li hnov ces tus tub thiaj li sawv los mus tsoo lub qhov rooj ces thaum tus tub tsoo tau lub qhov rooj los txog ces nws txiv twb raug riam nkaug sab sab kawg nkaus li lawm. Ces tus tub thiaj li los muab nws leej niam los yog tus niam tsev ntawd txhom kiag ces muab nias kiag rau tim rooj txag ces lub caij ntawd ces thiaj li tau muab tus txiv no coj los mus xyuas ces tus txiv tsev no kuj nyob ib nyuag pliag ntawd xwb ua rau nws tej plab hnyuv kuj tawm tag ces nws kuj tau tag lub neej txoj sia lawm. Ces lub sij hawm no mas raws li xov xwm tau nthuav tawm tuaj ces cov tub ceev xwm nyob rau hauv lub teb chaws Nyab Laj no kuj tau tuaj muab tus niam ntes coj mus kaw lawm. Tiam sis nyob li tom qab qhov kev sib tua no tag, ces tus niam no kuj tau quaj kawg nkaus li ntawd, tus niam tsev no kuj tau hais tias nws kuj tau yog ib tug neeg uas siab ceev ceev kawg nkaus li ntawd ces nws pom nws tus txiv kuj tau tham tham hluas nkauj ces kuj ua rau nws siab luv luv kawg nkaus li ntawd, thiaj li ua rau nws cheem tsis tau nws tus kheej ces nws thiaj li tau txiav txim siab los muab nws tus txiv tua. Tiam sis tom qab nws muab nws tus txiv tua tuag ces nws kuj tau xav txog hais tias ua cas ib sij huam xwb es nws yuav ua tau tej teeb meem no es nws yuav muab nws tus txiv tua tuag lawm. Ces nyob li ntawm nws tus txiv nws tuag lawm ces nws kuj tsis hnov dab tsi lawm, tiam sis nyob li ntawm tus niam tsev no kuj yuav raug mus nyob rau tsev laj cuj tag nrho ib sim neej. Dhau li ntawd xwb kuj yuav tseg tej me tub me nyuam nyob rau tom qab ua ntsoj ua ntsuag thiab no ces lub caij uas tom qab tus txiv tau tag lub neej txoj sia lawm mas tus niam tsev no kuj yog quaj kawg nkaus li ntawd. Ces kuj ua tsis tau li cas lawm ces lub caij no cov tub ceev xwm nyob rau hauv lub teb chaws Nyab Laj no kuj tau muab tus niam tsev no ntes coj mus kaw lawm thiab. Ces lub sij hawm no nws tsev neeg kuj tau muab tus txiv tsev no coj los mus ua nws lub cawv xeeb cawv lav nyob rau hauv lub teb chaws Nyab Laj no. Ces qhov no kuj yog ib qho kev uas phom sij kawg nkaus los yog kev kub ntxhov nyob rau hauv lub teb chaws Nyab Laj no txog rau ntawm tej txij nkawm uas muaj teeb meem txog rau ntawm txoj kev ua nkauj ua nraug. Tsis hais tias tus poj niam ua xwb los cov txiv neej haj yam mob siab, ho nyob li ntawm cov txiv neej uas tau ntxeev siab es mus tham hluas nkauj los cov niam tsev yeej yog mob mob siab kawg nkaus li ntawd. Ces yeej yog cia li xum ciaj xum tuag es cia li txiav txim siab muab tus txiv tua tuag los kuj yog vim txoj kev khib uas tus txiv kuj yog mus tham tham hluas nkauj ces tus niam thiaj li khib kawg nkaus li ntawd, ces tus niam thiaj li txiav txim siab los muab tus txiv tua li no. Mas qhov no kuj yog ib qho kev kawm rau peb tsoom Hmoob tsis hais nyob rau hauv lub teb chaws Nyab Laj no thiab mus rau ntau ntau lub teb chaws hais tias txoj kev uas niam txiv txij nkawm sib khib, tsis hais tus poj niam mus tham hluas nraug los yog tus txiv mus tham hluas nkauj los peb puav leej yog neeg nqaij tawv ib yam ces peb yeej txawj khib ib yam nkaus. Ces xav kom cov txiv tsev yuav tau tso tseg txoj kev pheej mus tham tham hluas nkauj thiab, es thiaj li ua rau leej qee tus niam tsev thiaj li tau muab cov txiv tsev tua tuag li no vim yog txoj kev khib xwb. Ces qhov no kuj yog ib qho kev tu siab tuaj hauv lub teb chaws Nyab Laj tuaj. Ces ntawm no mus peb mus koom xov xwm nyob rau hauv lub teb chaws Nplog. Raws li xov xwm kuj tau nthuav tawm tuaj ntawm tej nom tej tswv los yog tej tub ceev xwm nyob rau hauv lub nroog los yog lub zos muaj lub npe hu hais tias Xais Nyab Npaus Lis tuaj hais tias nyob rau lub 5 hlis ntuj no vas thib 4 ntawd ces kuj muaj ib qho kev sib tua yam hnyav kawg nkaus nyob rau ntawm ciam teb muaj lub npe hu hais tias Phu Phav Mas no. Ces qhov ciam teb ntawm no mas kuj nyob rau ntawm ciam teb uas yog ciam teb Phab Mab thiab nyob rau ntawm ciam teb Thaib thiab ciam teb Nplog ntawd. Ces lub sij hawm no raws li xov xwm tau nthuav tawm tuaj ces nyob rau ntawm qhov ciam teb no mas kuj muaj cov tib neeg uas lawv pheej nyiag xa cov lag luam yaj yeeb ntawd mus mus los los rau ntawm qhov ciam teb no yam uas hnyav kawg nkaus li ntawd. Ces lawv thiaj li tau tso lawv cov tub rog mus zov rau ntawm ciam teb no. Ces nyob li ntawm cov tub rog uas mus zov qhov ciam teb no ces nyob rau yav tag los ces lawv kuj muaj ntau ntau zaus ntawd li ntawm ob peb zaug ntawd lawv kuj tau hais lus tsis sib haum xeeb, ces lawv twb yuav luag sib ntaus sib tua nyob rau yav tag los. Ces yog li ntawd nyob rau lub 5 hlis ntuj no vas thib 4 ces cov tub rog mus zov rau ntawm ciam teb no, lawv thiaj li hais lus tsis sib haum xeeb ces lawv thiaj li tau sib ntaus sib tua nyob rau ntawm ciam teb Phab Mab thiab ciam teb Thaib thiab rau ntawm ciam teb Nplog no. Ces nyob rau lub caij no raws li xov xwm tau nthuav tawm tuaj ces Nplog lawv cov tub rog mus sib ntaus sib tua los yog mus zov rau ntawm ciam teb no, es lawv hais lus tsis sib haum xeeb no ces lawv kuj sib tua. Ces kuj ua rau ob tug tub rog ntawd kuj tau tag lub neej txoj sia, ho kuj ua li ntawm 14 tug tib neeg los yog 14 tug tub rog ntawd kuj tau raug mob yam uas hnyav kawg nkaus nyob rau lub caij no. Ces nyob li ntawm 14 tug tib neeg los yog 14 tug tub rog uas tau raug mob no ces nyob rau hauv kuj muaj li ntawm ib ob tug thawj coj kuj yog raug mob yam sab kawg nkaus nyob rau lub caij no thiab. Ces lub sij hawm no raws li xov xwm tau nthuav tawm tuaj ntawm tej nom tej tswv nyob rau ntawm lub zos Xais Nyab Npaus Lis no tuaj kuj tau tshaj tawm tuaj mus hais tias cov tib neeg nyob rau ntawm ciam teb uas yog muaj lub npe hu hais tias Pha Phu Mas no yuav tau ceev ceev faj nyob rau lub caij no. Vim hais tias lub sij hawm no cov tub rog nyob rau ntawm, es mus zov rau ntawm ciam dej ciam av no, lawv kuj yog hais lus tsis sib haum xeeb ces kuj yog hawv sib ntaus sib tua yam ua ntau zus xwb ces cov pej xeem huab hwm nyob ze rau cheeb tsam no yuav tau ceev ceev faj nyob rau lub caij no. Ces lub sij hawm no raws li xov xwm tau nthuav tawm tuaj ntawm tej nom tej tswv nyob rau ntawm lub nroog Xais Nyab Npaus Lis no lawv kuj tau thov kev pab tuaj mus rau cov pej xeem huab hwm mus rau tej tib neeg ua lag ua luam muaj nyiaj txiag nplua nuj hais tias lub caij no lawv kuj xav tau zaub mov thiab kuj xav tau dej haus, es kom sawv daws ho pab xa zaub mov mus rau dej haus ntawd mus pab rau cov tub rog uas mus zov rau ntawm ciam teb, rau ntawm ciam teb uas yog Phab Mab thiab ciam teb Thaib thiab ciam teb Nplog no. Vim hais tias lawv kuj mus zov yam ua ntu zus tsis hais nruab hnub hmo ntuj, mus zov rau cov tib neeg uas pheej xa cov lag luam yaj yeeb no mus mus los los li no ces lub caij no cov tub rog no yeej mus nyob rau ntawm ciam teb no ua ntu zus ces tej nom tej tswv lawv kuj yug tsis tag npaum lawm. Tam sim no tej nom tej tswv thiaj li tau thov kev pab kom sawv daws ho xa zaub mov thiab xa dej haus mus pab rau cov tub rog mus zov rau ntawm ciam teb no thiab. Ces nyob li ntawm qhov kev sib ntaus sib tua no kuj tsis yog lwm haiv neeg tuaj mus nrog Nplog lawv sib tua, ho yog Nplog lawv cov tub rog kuj rov qab sib tua lawv xwb. Vim yog lawv mus zov zov rau ntawm ciam teb no ces lawv kuj hais lus tsis sib haum ces lawv cia li sib tua lawv nyob rau ntawm ciam teb Nplog no xwb. Ces qhov no kuj yog ib qho xov xwm tshaj tawm tuaj nyob rau hauv lub teb chaws Nplog tuaj. Ces yog li ntawd xov xwm nyob rau ntawm kuv hnub no ces tsuas muaj li no xwb. Es thaum kawg no kuv thov ua tsaug tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov me phooj ywg sawv daws uas nej los mus koom kuv xov xwm thaum pib los mus txog rau thaum xaus no thiab. Es peb mam li sib ntsib nyob rau lwm niaj lwm zaus, nyob zoo nej sawv daws.